joto hinle bwrwi rok kwbang. Bwrwi rokni bising tini leadership ongkhor phaio. Tini protekta bwrwi rok bini bwsa muruk tongmani jora, bwsani porikhao muruk tongmani jora, je borok rok bwrwi rok se nok no yakaui maituk khitarwi phaio hwnkhe, abo uansuknani jora wngkha tabukni society rok. Tabukni i borok rok intellectual rok uansuknani jora wngkha. Bo bwrwini somosya kwrwi tini, bo borokni tini somosya kwrwi. O somosya tongtwi tini yakar phaimani, abo tini toma rajyo sorkar, toma nini kendro sorkar, borok uansukna nango, tini bwrwini awaj, emon awaj abo, abo bwrwini shokti tini no proman wngo. I abono jodi rajyo sorkar, kendro sorkar jodi naikol maya hwnkhe, aboni stepping hai tonglak, abo dogo tongtwtwi no abo o ha bisingo volcano phaima ha hai, ha bisingo hor chwng phaima ha hai chwngwi phaio. Aboni bagwino bwrwi rokni bisingo leadership phai tongo, bwrwi rokni bisingo leadership nang tongo, bwrwi rokni bisingo teibo powerful leadership phai tongo. Je jaga bwrwi rokni leadership kwbang tongo, o bodolo walaimung kwrwi. Je bodolo chwla rokni leadership besi tongo, o bodolo jwngjal tong phano bwrwini percentage tong kha hwnkhe o jwngjal methepjagwi mano. Aboni bagwino i challenge bwrwi rokni bukhuktwi kok chirigwi ongkhoi phaiya phano bwrwini mokolni muktwi kwlaio. Bwrwini mokolni muktwi kwlaimani abo chirikhogwi kok samani soman. Aboni bagwino ang nokni media twi sana muchungo, rajyo sorkar, kendro sorkar abo full stop risithong. I bwrwi rokni bisingtwi khlai proman wngo, abo full stop risithong, bini chakri dismiss, tai o hai kunu din phano TSR, TSR ni officer no kogo, police, police ni officer no kogo, BSF, BSF ni officer no kogo, omtwi ta wngja sitong, nai tini omtwi proman rinani bagwi tini jotto borok tini ongkhor phaikha. Sir, bo khoroksa commandant, hai khe bini kokphuru bini je score phano tongo, mankhamu tongo, je bini score tongo, borok to tongwi phano kwrwi haino tabuk, kok, tabuk omo plan murder hinwi song norokni bising, tamo hinwi song norok abo? Plan to abo bo se sisinai, bini ukulogo bo constable tong, o officer ni ukulogo escort todi tong, o officer ni ukulogo bini yago kunu silai todi tong, o officer ni loge tai kunu official staff rok todi tong, abo to borok se wng sene. Aboni bagwino sorkar tabuk abo naikol tong khna, abo naikol mani jodi mokol kolsa mukup mani jat jodi naikol kha hwnkhe, abo i borok rok nogo aswk tonglak. Mokol kolsa jan mukup mani mane bo chaya khlai tongtwtwi phano bono chaya hinliya. Bo chaya khlai tongtwtwi phano bini proper punishment wngliya hwnkhe i borok rok tini tai nai tonglak. I borok rok tini bwthagwi tonglak. Borokni yapri tai nogo tonglak. Tini oro borok 1000 jon hwnkhe 1000 yapri sejago. 1000 bukhuk bai chirikhok kha hwnkhe hayung gwnangwi khwnao. Borok chirikhok ya phano mombati bai mokolni muktwi kwlaima wngso. Borokni bwkha khamwi, borokni tini jotto khapang kiyok sai phaio. Aboni bagwino i abo kaisa challenge, i abo kaisa kha khammani prokash wngmani. Abo jodi bujiya, uansuknai rok uansukya, bujinai rok bujiya, proshasok rok bujiya, proshason khlai tongnai rok bujiya hwnkhe aboni result phainai salo kaham wnglak, phainani salo teibo hor chwng thothok hai ang nukjago. Borok khoroksa kotor kolomnani belai no lero, tei khe chini Tiprasani bisingo chwng yasi kai thiki mano. Aboni bisingo se chini borok kolok kotor rok amtwi khe deraui tongma bai chini thinango chini Tiprasa dophani thinang bahai wngno tei lukurokno nang aboni tei tamo kok kwcharna muchungjak. Abo Tiprasa dopha buini dophani kok ya. I dophani hinkhe age raja bai duli bai palki bai tongthothok tongmani. Tabuk hinkhe chwng belai jwngjalo tongo, bui bai kaduljagwi tongo. Phainai salo chwng kwmai thangsinai. Tar mane yesterday, today, tomorrow abo estimate khlaina nango. Ageni jora chaya, tabukni jora bo chaya wng tongo. Age khe tongthothok phano tabukni jora chaya. I jorani chayani bising estimate khlaiwi chwng dophano khatornani bagwi yapri je rimani. I borok rok kunu din aswk tonglak. Abono asol yapri hai hina ang uansugo ta.